Ног азы бӕрӕгбоны республикӕйы сӕргълӕууӕг Битарты Вячеслав бабӕрӕг кодта сывӕллӕтты хӕдзар Хуры тын. Рарфӕ сын кодта бӕрӕгбоны тыххӕй. Сывӕллӕттӕ йын равдыстой концерт, ракодтой йын хиконд лӕвӕрттӕ. Равдысты фӕстӕ Битарты Вячеслав ӕрзылд сывӕллӕтты хӕдзары бӕстыхӕйттыл. Йӕ уынаффӕмӕ гӕсгӕ дзы сцалцӕг кӕндзысты сывӕллӕтты хъазӕн фӕз, саив кӕндзысты бацӕуӕнтӕ. Фӕзындзӕн дзы мини-футболы фӕз. Нӕ сывӕллӕтты хӕдзар схонӕн ис амондджын, уымӕн ӕмӕ Битарты Вячеслав сбӕрӕг кодта, фидӕны нӕ хӕдзары цы сывӕллӕттӕ ис, уыдонӕн цы хъуыддӕгтӕ фӕахъаз уыдзысты, уыдон. Схъуаг ӕмӕ бирӕсывӕллонджын бинонтӕн парти Иугонд Уӕрӕсейы минӕвӕрттӕ бацӕттӕ кодтой Ног азы бӕрӕгбон. Сӕ чысыл уазджыты ӕрбахуыдтой республикӕйы сывӕллӕтты аивадон галуанмӕ. Митын Дада ӕмӕ митӕй фенын ӕмӕ сын ӕмдзӕвгӕтӕ радзурын бафӕндыд 1000 адӕймагӕй фылдӕры. Бӕрӕгбон ахӕсдзӕн 3 боны. 5000 сывӕллонӕн ӕмӕ сӕ ныййарджытӕн уыдзӕн аргъӕуттӕм бакӕсыны фадат. Бӕрӕгбон арӕзт цӕуы ӕрвылаз ӕмӕ йӕм сабитӕ ӕхсызгонӕй фенхъӕлмӕ кӕсынц. Аниматортӕ ӕмӕ актертӕ бацӕттӕ кодтой хиирхӕфсӕн мадзӕлттӕ, равдыстытӕ, конкурстӕ, хъӕзтытӕ. Сабитӕн ма уӕлдай ӕхсызгон уый у, ӕмӕ Митын Дада ӕнӕлӕвӕрттӕй ӕмӕ адджинӕгтӕй кӕй никӕй ауагъта. Ам Ног азы скъоладзаутӕн абон ис бӕрӕгбон. Мам сты мӕнӕ цы участокты куыстам, уыдоны сывӕллӕттӕ. Мӕ кӕимӕ кусӕм, уыдоны ӕмкусӕн сывӕллӕттӕ абон. Мӕ сын у Ног азы бӕрӕгбон, уый сын у тренинг.